c'est combien? 21. Et là? 19. Donc on va faire 21. 10. 19. Voilà, donc on va d'abord compter combien de bâtonnets. Il est temps que l'Afrique se réveille et qu'elle fasse enfin face à son destin. C'est pas Mena et Awadi sur ce beat, ouais, gros. Entend-il l'Afrique l'appeler? Entend-il nos cœurs lui parler? Entend-il ses enfants soldats qui disent non? Et ceux qui sont esclaves, tristes sort. Entend-il ces peuples qui crient famine? Et tous ces gens qui meurent par des maladies? Entend-il ces soldats qui se battent? Et tous ces gens qui disent non au sida? C'est donc le règne de l'injustice. Il y a des guerres de leadership. Entend-il les rugissements de la malnutrition? Les maisons contre la pauvreté, est-ce une punition? Entend-il tous ces hommes qui se butent? Des conflits interethniques pour des terres? Entend-il la terre mère quand elle crie sécheresse? Entend-il, entend-il, entend-il? Y a-t-il un dieu pour mon Africa? Y a-t-il un dieu pour tous les fils de Paracuna? Y a-t-il un dieu pour mon Africa? Si oui, so, mon Africa. Y a-t-il un dieu pour mon Africa? Y'a-t-il un dieu pour tous ces gosses qui poussent à faire la guerre? Ces gosses qui fuient le continent, ces gosses qui prennent la mer. Y'a-t-il un dieu pour tous ces gosses dans nos cités, dans la mendicité? Ces gosses qui vivent le drame au quotidien, l'atrocité. Y'a-t-il un dieu pour cette fille violée par son père, accusée de vol et de mensonges par la belle-mère? Y'a-t-il un dieu pour cette fille excisée par la grand-mère? Son avenir est clair, c'est des souffrances, c'est rien à faire. Bref, y'a-t-il un dieu qui nous voit les mains en l'air, peu fiers? Quand on souffre dans la chair, la faim et la misère, les yeux au ciel. Tu attends venir, l'espoir se perd. C'est comme les chaînes du prisonnier, au pied ça va de père frère. Y a-t-il un dieu pour les enfants dans le Darfour? Les grands se battent pour une guerre de pauvres, garde pourtour. Le pétrole coule la flot, on va pas faire le langue de bois. Mais quand le sage monte la lune, l'imbécile regarde le doigt. Y a-t-il un dieu pour mon Africa? Y a-t-il un dieu pour tous les fils de Paracuna? Y a-t-il un dieu pour mon Africa? Si oui, so, mon Africa. Y a-t-il un dieu pour mon Africa? On a beau être fort, être fier d'être noir, mais une chose est sûre, il faut qu'on se parle. Écoute, souvent autour de moi je vois des malheureux qui prient et qui demandent à Dieu. Quelle est cette faute quand on paye le prix est cher. C'est les souffrances, c'est plein de crimes, mais je refuse l'avis du pessimiste qui me dit que c'était écrit. Vas-y, dis-moi. Pamela. Y'a-t-il un secret dans les livres d'écriture sacrée? Un complot secret pour la souffrance qu'on veut consacrer? Non, quand le monte la lune, l'imbécile regarde toi. Y'a-t-il un dieu pour mon Africa? Y'a-t-il un dieu pour tous les fils de Paracuna? Y'a-t-il un dieu pour mon Africa? Si oui, so, mon Africa. Y'a-t-il un dieu pour mon Africa? Y'a-t-il un dieu pour tous les fils de Paracuna? Y'a-t-il un dieu pour mon Africa? Bravo, on applaudit.